Festival ta he the-oi tho mane festival bi hedi. Subscribe tha de. So, hello family. Adap keme kardom de ho angton aphan de hedi. Mane non lo ma hedi. Singjam lok lo bang he. Lasi lo yo. Arnam hirjume thangpi tha. Laphan ta hedi. Singjam mati. Lasi lo yo. Non bang he. Athe non he si thur lang neli ta hedi amatsi arve jangphrat mati. Non lo bang he jo. Non ta hedi. Arve kejang lok lang. Kedo adim anta avepinlo. Nelitum hem he. Yo. Di, theklonglo bo don atum. Ehem kave kava pen arve anta yo. Nangkeli arni vanglo. Mat iphu thulok ke di. Tension ma tension yo non lom thulok ke. Lasi kopisi klemji ma, ma kedamji ma. Ephrang nanglang-an bom, nangpaklang pon bompo. Nanglitum aphan ta. De. Anparke non bang hedi. Yo, lapu bang han, han lep lok lo de. Yo. Kopi han ma pulo tangte hedi. Ethang bang jo. Aba motor ma han lo. Yo. Ekta han bang jo. Lahelo yo. Yo. Apar nisi le nelitum le pule ot roi ho. Klimplam. Pune pine adhok atum comment section along nangpidun hedi. Klimplam lo de. Ethang ma ketunji. Wow, ya. Hi pudunji hane. Tangte pudun to, hi pudun to. Hi. Hello family pudun. Amatsi di, don atum non bang hedi, neli bang emhang chingmur dam phrui phrui lang de lai ho. Sapha dam phrui phrui lang, emek charno dak lo mat. A few moments later. Non bang hedi, brush mari dam-et, ajat-et pen hedi. Yo. Han, han he. Ame langpi yo. Labang ihin, ihin, ihin. Kaphuri lol. Lasi hedi. Ne bang han ame langpilo yo. Non alomso he, lata mendapo. Tangte non alomso pi ako. La he. Nang ne sopi he. Chubai bu. Chubai le. Kalang ma. To, to, to. Nang sopi le. Oi, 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 oi. To, cholo de de. Tangte, non alomso pi nangpaklang ko de don atum. A few moments later. Ani chopo pulo de. Non bang hedi, lasi yo. Lapu bang ke hedi, menthu philok lo. Lapu nepei bang hedi han, han he, han simar lang tho, simar lang mane han chotun lang tho de. Rihu. Kopi han lo? Rihu. Dungkek, rihu. Lang o. Dungkek lang. Jo, apa mo hedi? Ha dong he. Ok ri dam tho de. Amatsi hedi. Jon phli, jon phli bak si do de, don atum, amatsi hedi. Labang hedi. Menthu philok lo de. La. A few moments later. Yo tangte hedi don atum ani chopo pulo de, non bang he, lasi yo. Han, la kopi han ma pulo tangte hedi alu pen, pare iskot. Alu iskot. Aru motor ma. Yo tangte hedi don atum non bang hedi an chochom lang de cherso bang he, tangte nang sapso bang paklang pon chompo de, nangtum aphan the. A few moments later. Tangte hedi, hedi don atum. Ne netum arong a-scenery he. Nangchepaklang pon lang. Ya lo neli ta de, amatsi hedi. Sapso ba hedi, nangpaklang pon chom pon nanglitum aphan ta de. To. Vlogs le hedi, pu hedi, nanglang-an bom de. Non ba neli hedi, langmesen, langmesen hedi, a-scenery hedi, nangpaklang ponpo de. To ante, nanglang-an bom de. A few moments later. A few moments later. Oh, tangte hedi don atum, non abang hedi. Ladak ta cinematic shot lahai ta en-etlo mati, lapu ta laso gate along ta en-etlo mati di cinematic shot abang he. Amatsi hedi non la non Durga Puja homoi lo di. Ladak hedi. Kopi me ong ke? Festival di. Oh, kopine ladak lo bi ta he. Festival ta he. The-oi to mane festival bi hedi. Lasi hedi. Lasi komat ma si nanglangdun-i ma hedi. La aber comment section box along hedi. Nangthan de. Impar hedi. Mane na. Di masi ke neri de. Oh, lalo. Ladak lo. Festival bi ta hedi. Impar labang hedi. A-gate lo. Ladak abang nelitum arong he. Amatsi a-video abang hedi shoot detlo pu, ya de en detlo pu li he. Lasi a-video la-an avelo. Happy Teachers Day. Happy Teachers Day de ho angton aphan ta he. Lapen non ke. Teachers do-an aphan ta he. Oh, lalo. Vlogs abang ante la-an avelo to. Lapu-an si kangton lo. Bye bye.